Good evening, everyone. Welcome to my live. Good evening, my amazing people. How una dey? Good evening, guys. How una dey, my people? Now, since last year, oh, I never see my fans, my followers, my people. I never see una. Oh. Good evening, guys. Good evening. Good evening, everyone. Welcome to my live. Welcome to Sweet Mother Gist TV, guys. How una dey? Thanks for joining. Thanks for joining, my amazing people. How una dey? Thanks so much, guys, for joining. I appreciate. Let's wait a little bit because I don't know if people saw my notification. I don't really know. Because since wey be say I no come dey come line, the thing, e get as e come be. For inside the studio, now I for even know yesterday say things no dey right with the page. E don too tey. Good evening, everyone. Welcome to my live. Or if people no just to come, make I just do the video, I just relax my mind. Nine. Thank you all so much for joining. I appreciate you all. Okay, oh, follow no road. Thank you, my sister. Thank you so much. Let's wait. Okay. May I wait small? So, the same with my own. Eh? Ah, Anna. E be not be like this before. Now, wow. If you just go live, people just receive a notification. Maybe na because of say e don tey wey I don come live, na e cause am. I no really know. Good evening, good evening, everyone. Thanks so much for joining. Thanks for joining. Thanks for joining. I appreciate you all. Keep coming in, guys. Keep coming in. Thank you all so much. I saw a lot of messages on my inbox. That is my messenger. Everywhere is full up. My phone almost burst. Ah. If you see people wey love you like this, eh, and people wey no love you, they no reach how many. You know say God is working. You understand? Say God dey do something for your life. You understand? So if you see people wey e love you, they are more than your haters, eh? God is great, in short. Now, so I will talk and reach. Good evening, everyone. Thanks so much for joining. Thanks so much for joining. I really do appreciate. Follow no road. Good evening, my sister. I appreciate your coming, everyone. God bless each and every one of you. My fans all over the world. I'm here to appreciate every one of you and also clear a lot of things on here today. So as you are coming in, kindly do me a favor, share the video, like and share the video, my amazing people. God will bless each and every one of you. God bless you all. Do not worry, people will come. I have shared the video. Okay, thank you so much, my sister. I go manage am like this. What to do? Maybe later people will come dey see the video. You understand? So I'm here to really appreciate every one of you. Those of you that called me during my hard time, you know, during the hard time, the time I lost my beloved husband, it was a tough time. It was not really easy for me. That is the worst things that ever happened to me in my life. What I have, I did not even expect it. No be wetin dem dey even dey expect for life. Now understand. So No be wetin you go wish your enemy. Understand? And I'm also here to clear some things, like you lost your husband, you were on live video. I was not on live video. Number two, on YouTube, they said I posted a video. I did not post a video. If you understand YouTube, if you are a YouTuber, you will know what I'm talking about. Like, if you have, let me say, three or four videos, you can program it on your YouTube. When you program that video on Premiere, when the time come for the video to play, it will play. It's my daughter that helped me on my YouTube, how to set your Premiere, how to do a lot of things. Even my colleagues on YouTube, they know what I'm talking about. If you are a YouTuber, you know what I'm talking about. My colleague, they always call me, "Sweet mother, you have join button on your channel." We call it membership. "How did you fix that your membership?" I will say, "I'm not the one that set it up. It's my daughter." And I know a sister that also called me for years. Two of them like that. That they wanted to set up their membership, like, I no wan come dey mention name. I no dey like am. Una know self-love. She go be my witness for that one. A lot of people, is it my cousins? They used to call me like I have a YouTube issue. I will say I'm not the one that doing it. It's my daughter that is helping me. Una understand? So she don set that Premiere. Even if una see that video, na Umenwa video as well. Umenwa did that video, let me say 4 days ago, we don set am down. We set it. When something just happen like this, suddenly, how my memory wan take carry me comot go YouTube say, wetin you program down, go remove am. Una understand that kind thing? So wetin make me dey talk this thing so? Na because of my lovers, my fans, my followers wey dey this page, no be anything else. Make dem no think say, "Ah, that kind thing happen, you get that mind go take post video." I did not. Na wetin dem program down. Oh, Brother Solomon, good evening, sir. Thanks so much for joining. Aisha, Aisha Gold, good evening. Thanks so much for joining. I appreciate you all. God will bless you all for your calls, your messages, and everything. See message, see call. I no even fit dey pick call that moment. So those of una wey call me that moment, like, I no fit pick call. Na one of my sister wey come stay with me, na she even dey pick call that moment. E no dey easy for me. And another thing wey I wan clear today, una know say na abroad na we dey so. Anything wey you do, like me now, when I come abroad, they thumbprint my finger. Everybody, if you are in abroad, you know what I'm talking about. They carry your fingerprint, they go thumbprint am. That is this five hand, they go thumbprint am. Anything wey you touch, like, let me say na door, that door na e break, e get fault. If na you break that door, once they carry this thing take check am, this forensic medical, na we dey call am for here. If they use am take scrape that hand, use am do am like this, they go go look am for their office. They go know person wey break that door. Talk less of human being. If you do anything, they go see am for your thumbprint. Oh yeah, go back, go and play. If only here low ban we no, go and play. So here is my lovely husband and I. We were living together since the year 2006. 2006. And we got married in the year 2011. I don't need to explain anything to anybody. I'm just telling my fans, my loved ones. Una understand? So, how will you expect say person wey you with am dey for good almost 18 years, how you as a woman wan take kpai your own husband? Why am I saying this? Na because of the title wey full everywhere. I didn't watch any video. Sweet mother kpai her husband. Eh? Sweet mother kpai her husband. I say, okay, no problem. Na abroad we dey. Dem no dey take bribe for abroad. Dem no dey do wuruwuru for abroad. If something happen, dem go judge am. Dem go carry that person. That moment, just go Kirikiri. This house wey I dey so, police come my house like a day after this thing happen. Me, I even dey sick. Eh? Fever come even join fever. I no dey fit dey eat. Ah, I come appreciate people, in short. I appreciate my uncle, Brother Ernest. Hi, God. I no even know I want to, I no even know where to start from. I don't know where to start from. Una notice say maybe, and I just wear this glass. I don't even know where to start from. Like, where I from wan start to dey appreciate people for my life. First of all, the people that stand for the truth. Wey go see white thing, dem go talk say na white, or dem go first call you, confirm. Town Hall Mama TV, good evening, my lovely sister. Thanks so much for joining. Say, like, this kind thing happen, ah, make I first call this person, make I confirm, and make I first hear for this person before I go judge am. Respect to you, mommy. Mommy Yore, God will bless you. You will live long. And also my big bros, God will bless you. Umenwa TV, Umenwa Talk Show. Baba wey dey smile. Hi, God. Wa mudia yo demata. Vagbona ni marena. Because a lot of us, we have forgotten that judgment day, e dey exist. If you do something, your mind go dey judge you. Till you never confess and you never talk the truth, you no get peace of mind. Never. And I come still happy for one thing, say, like, my first daughter was born in the, that is the year 2008. No be baby. Okay, una feel say around 2 o'clock in the night, pikin wey dey 15 years, e go dey sleep for that kind noise. I no wan just play any voice note because this life wey we dey so, eh? The world is very wicked. This world wey we dey so is very wicked. Una know why I talk am? Owe ekena amena kpa ke zowo e. People wey carry this matter come social media, I no even know, because na people wey come dey visit me come dey tell me say, "Ah, see wetin dey happen o, see wetin dem dey talk." I say, "Eh?" Me, I dey inside pain, I dey cry, I say, "No, this thing no fit be truth." My lovely husband, when I talk say, as we marry, na so we take on old with white hair, we come dey draw each other hand for street. Na this, no, no, no. Till today, I'm still doubting it. Like, no, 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 na dream. E go soon open door, enter house. Till today, I never get myself, my people. I never get myself. Day before yesterday here, na I go visit am for e grave. And I go cry to am. I tell am say, you know how everything take happen. So, somebody wey come out for this Victoria, go call for somebody live video, say e eye reach am when wife dey push am for around 2 in the night o. If una dey talk lie, make una dey talk am well. Now I say, okay, why that person no just video am? Abroad, dem no dey lie. Their ogbalegbe no dey lie. Their ekelebe no dey lie. Everything na proof. Medical forensic, dem come my house, come take thumbprint for all the whole house. Dem go use am do test. Before the next day, dem do autopsy. My people, make we dey talk something as e be. Don't use hatred to judge. For this my page, a lot of una know me for this page o. Say, I dey always dey talk am say, I no dey lie for my updates. Na as I take see am, na so I take dey carry am come. Na make a lot of people still follow me for this page. Like say I go carry blue, I use am turn to black. A lot of people for no follow this page. Dem for no follow. You understand? Adesuwa, Adesuwa, my sister, good evening. Thanks so much for joining. Stella Dennis TV, thanks so much for joining. Town Hall Mama TV, I fear who no fear them. My sister, my enemy wan enter the prayer. No be say I wan enter. If I dey waka for street, e be like say dem dey push me. Na my husband name na dey this house. Na my husband name dey everything. Na the contract of the house. I fit go bring am. Our marriage certificate, I fit still bring am. Come put for here. Go back now, please. Where is your sister? May take care of una. No understand. Why you go lie? Wetin your eye no reach, you turn am upside down. Is it because of hatred? Is it because of jealousy? Is it because of envy? E no good. My father in the Lord, Senior Prophet TV Joshua, e no teach me like that. That is why for my update, I say no, this thing na sin o. If I come talk am, how the thing no be, na sin. I no go try am. Even though say na 1 cent na I sin, I go use am. And wetin I come tell una, my people, say, una know our tradition. 3 months of mourning, na I take dey wear black, dey mourn my husband, dey cry. The cry wey I dey cry na prayer, say, wetin I no do, people wey change am for my body. Eh? As a widow wey I be, young widow for my age. These tears wey dey hot for my eyes so, God, wetin you go give these people? Let am worse than my own double double. Wetin I no know one, no two. Dem wan force am put for my body. Na abroad, na we dey, so dem no dey lie. Na understand. Abeg, una help me like and share this video, my lovely people. The hatred was too much, my sister. Town Hall Mama TV. Stella Dennis say, how are you doing? My sister, I dey fine by God grace. I just wan do this video because the hatred, eh? Like say, owo ogumewu, ya ya love Kalabari, ya kpegbe me yen dorewo, ovigbo, because, eh oh, my people, this kind thing, eh, you no go want make e happen to your worst enemy. Na understand? You no go want am, sister. When I come out one day for near my house here, I dey cross road. I no even know say I dey cross road. Na so car dey pu, pu, pu. The other day, I say, oh, if I tell una say since wey this thing happen, I never go supermarket. Because of wetin I wan talk so. For near house here, supermarket wey dey near here. Na so I enter. I say, ah, make I buy bread. Even if I cut the bread for mouth, I no go fit eat am, e go dey bitter. Fever come join fever. Oh, Endurance CY Gist. Good evening, sir. Thanks so much for joining. I buy something. I pay finish. I comot. Na so dem dey call me, "Signora, Signora, tu compra." I say, "Oh God, which kind life be this one?" I no be person wey dey talk, and I no need wetin dey hot for my life. My family know me. So, I come out, come appreciate all of una. Anyhow una take talk, I come appreciate una. But I don already pray to my God. Uga emi na ye uwe, nuge wo ma e o. Eri oje. Agi umo na oje. Ikpia ya wa e na o. Ya we gbege. Na ya bu oye ne do. Iye gori owe ga ye ni a o. Oh. Gori owe ga eke na mo di oyibe bo. Obo moto je. Emi ni mi e vbe gbe, uwa hia gha miẹn double double, vbene uwa ya zẹ ẹmwẹ ukpokpo, emwi ne imọ na ọkpa ima eva. Ne dia ya viẹ ma vbe idin. I tama ọdafẹn mwẹ wẹ, this pain is too much. Zoro mẹ gbe, wẹ tobọ wẹ wẹ emwi ne ọ sunu. I'm here to really appreciate my husband's family. I'm also here to appreciate my fans. I'm here to appreciate my lovers, my friends. Hi. Oh my God. Oh my God. I never fit barb hair. Na today I go barb my hair this morning. I say, ah, me na me, me. Even my husband say, he go don dey tell me say, ah, my dear, sorry. It's okay. I know say I cause this pain to you. I know say I cause this. I know. Because where we for dey communicate na our heart. Man, when I know when I dey young, I even nearly come abroad. At the age of 20 something, 20 little, e no even too go up. Now I don't know my husband. Now we take day. We start from one room. Two of us, we no get documents. I no follow am because of say e get car, e get many, many things. Please help me with tissue. I no follow am because of selfish interest or na paper I want make e give me. I love am with all my heart. Till now, I still dey appreciate am. He was a lovely husband to me. Na man wey be say, I no wear, e go dey run up and down. Na man wey be say, I newly give birth, e go carry baby dey give am, feed the bottle, e go dey change the pampers. Na man wey stand for me. Me I take do everything. I wan enter YouTube, I tell am. If not be even that coronavirus, wetin concern me concern media. My daughter tell me say, ah, mommy, you don go this caterer school since how many years? When I first dey the city, when I first dey, I do course of cocina, cooking, caterer. I get the certificate, everything. Oh, Massa Queen. Good evening, sis. Thanks so much for joining. Osayoma Bo Igbins. Good evening. Thanks so much for joining. Sharon Gist TV. Good evening, my sister. Thank you so much for joining. It's okay. It's okay. Now understand. Now know say person, if something dey your mind, you no talk some come out, eh? The thing go dey hit you. You understand? Even where we dey today, this Victoria Gasteiz, na my husband come start the foundation for here. Na him first come here, na work. Na him carry am come here. Because say paper, e no get working permit. Na that thing, if you go find work, they'll say, ah, your paper no get working permit. Na him carry am come Victoria Gasteiz. E come find padron for here. It's the foundation of all. I no be single mother before. And na wetin I no like to be before. Na condition. Na dey make person come dey do all this condition. Me myself, I go want say make my husband kpai, my people. Make una reason am na. Make una reason am. Eh? Na the first black man wey I know for Europe when I come, so na I born for. I no do pion, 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 pion. Say, I wan go friend this one. I wan carry bag go Germany, go see man. I wan carry bag go London or go France, go this one. I no do all those things. I know the kind home when I for come. Very poor background. I was born and brought up in Abudu. But I'm Yokoriomo. Obi Yokoriomo Eramehin. My father is from Urewe and my mother is from Ugbokonio. Yes, even my own sister even join them, even drag me for this media. Oh, where we be the same family. Ugbokonio. I know say brother and sister no dey media, but this life, where we dey carry this life dey go? No, no call this number now. I take the live video. Who dey call? Who dey call, please? Mi na why, why woman, eh? Dog we na kpegbe me yo vie dore. Wo vi gbo igi kin. Iga we. 'Cause the pain was too much. Una do well. I say do pon why. Thank you all so much. Thank you all so much. Lizzie Gist TV, thank you so much. Jane Gist, God bless you. Thank you so much. I appreciate you all. Joy Baby Tissue. Waya wese we gbeme o. Ese nuwa me o ise o. Waya wese. Dede. Di bi gwa yo to. Igazunu gagbe. Ese me ya pomu gwa. Joy Baby Tissue, you are a sister to me. You were there, follow no road. Sharon Gist TV. Una wey trust me say, ah, sweet mother, no, no, no fit do this thing na. Egwale mi no turn. No, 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 no. Una wey trust me for the beginning. I lead down, I salute una. Una do well. Waya wese. Waya wese. Waya wese. Till today, they still dey send me dey go, wetin dem dey, gynecologo. I no know wetin dem dey call her for English. I dey always dey break myself down. Na gynecologist, I no know. I still dey get appointment. They say the shock too much for me. Say I no fit stop now. I be don stop to dey go. They still say make I dey go. Say no, the shock e too much for me. Even this house, say they go change am for us. Na government house I dey. Ifeanyi. I no dey cut join myself. Na government house. Before they give us this government house, na house wey we dey, we dey pay 900. We dey eat from mouth, hand to mouth. We dey manage. Before we pay house rent, e go hard. Before we come win this house, after 5 years in Vitoria Gasteiz, Vitoria people, una know wetin I dey talk. And if you no get paper, you never work, they no go give you that thing. Because say I don work, he don still work. Ah, no problem. Yeah, when we mana sunu dama, we want love you, eh? All my fans all over the world, now I come tell una say, wetin una hear no be true. Because like say I do, I for no dey here today. I for don dey Kirikiri. I for don dey Kirikiri, my people. I just say, make I come do this video, say, e no good. I just come out, come dey blog as before, come dey post. Una need to hear from me. I no be that kind pikin. Where I from grow, na seven children na my mom born. Èmi ní mi ẹ̀ gbé owó ọ̀hìn àkọsẹ̀. I don lost my two brothers. I don lost my mother. Now I lost my husband. Una think say that thing na joke? Wey una come dey say na me kpai my husband. Three children, na only me. Day never break, this small one don wake me, wan eat. I no get choice. Even midnight, I go even go piss. I no fit sleep again. I go sit down, say, which kind life be this one? The day wey I go clean, one day I go video my house, make una for know how the house be. The day wey I go clean that side, where the thing, where e for go do the thing, because me, I dey this side, lock myself for the other bedroom. Na two bedroom dey my house. When I go clean that room, I go the balcony where e for go jump. When I go the balcony, go clean am, my children don go school. My man dey tell me make I do the same thing. Say, ah, make I go meet my husband. Make your end, everything your end, my people. My man say, ah, drop this broom wey you take dey sweep. You see from here jump. Make everything your end, make the pain your end. Because wetin I no know, I no know too. Wey dem dey put for my head so, e too much for me. No wahala, my people, una do well. Na thank you. Now I come tell una say all of una do well. Waya wese. I hear you, Sharon. Na do well. Thank you so much, everyone. As I suffer follow this man, na so he suffer follow me o. Na so he suffer follow me. I no fit say he no dey here now. Make I come dey talk say na only me wan suffer follow am. I suffer follow am well well. You go put it for paper, don deny am. You go put it for paper, don deny am. God come do am say, ah, na me dem first give paper, because when we know each other, no one of us get paper. All my friends dey say, eh, really, Loma Nemebe, you wey no still get, you wey be Aduro, you go follow Aduro. I say, not me. God fit change anything. God fit change everything. I come get. I come dey work. Because of am, where I for come go work for this camarera world wey dem dey serve for bar. The woman come even say e go dey pay me 620. I no care. I come say I go do am. I go do am. If not, I wan take dey live. Or as e dey put in the deny am, the deny am, I wan take help am. Because if your paper no dey work, you do marriage or anything, dem no go answer that person. But I do it. I do it for the love. Na so e still do for me. When I lost my mother, e stand for me gidigba. No wahala. This life, eh? Wetin you no know, no talk am o. Say you wan pepper that person. You wan put am for the pre pre, or you want make that person even go kpai herself. Wey the person dey inside pain. And another thing, Africa wey we for come, why dem get that mentality say if man kpai, dem say na a woman kpai am always? Why? Why? If woman kpai, dem no talk say na the man o. Dem no go talk say na the man. Yes. My husband no be cheating husband. Me myself, I no try am. We dey forbid am for where I for come. Talk less of say na that one. Some say when e come, maybe na fight. Imagine me wey I don sleep almost 2 o'clock in the night. Children don sleep. Na come say me, I get power. I no even dey sound that day. Na that one dey pain me for inside. I no be person wey dey make wahala. If you know me, Mercy Vogue TV, thanks so much for joining. I no dey cry. Eee. Na yesterday, e be like say the video wey I do yesterday, una no listen. Na yesterday till today, na im make my eye dey okay o. My enemy don get eye problem. Oh, I for say make my daughter bring my eye drop wey dem write for me. Maybe I go screenshot am later, I go post the picture. If you see on my eye, I no dey cry, tears go come just dey come out for my eye. My eye come dey red. Day before yesterday, I wake up, my eye no fit open, my eye gum. Even my husband family dey tell me say make I no cry again. Hey! Agbona wegbegbe. Agbona wegbegbe. This life no be as una take think am. No be happen. No be so e be. No be so e be. My husband senior brother, every day na he dey call me. Today now, he don even call me since, say, "Ah, how your body?" Na so dem dey call me. Even my own family, na so dem dey call me. "Ah, sister, no too think o." My husband is is the only breadwinner for their family. Yes, na only one dey abroad. Always, Massa Queen. Say exactly, it is the wife's fault always. So unfair. Na be African mentality. The thing dey tire me. The thing tire me. Tracy, my sister, is well. Town Hall Mama TV, dem be fool. My sister. I no just come here come insult anybody o. I come even appreciate dem say dem do well. In short, Follow No Road say, if you ask me, who I go ask? God know the best. They do not even know what happened to him. They are accusing. Massa Queen. Massa Queen, you know me very well on YouTube. No problem. No problem. If I be gbagbati person, una go still know. My fans, my followers, una go still know. My family all over the world, my friends all over the world. If I be problem person, una for don know na. Since the year 2020, when I enter social media, una for don still know na. Eh? Hey. I take another tissue. No wahala o. But God, God know everything. Even my husband by himself. Na him I dey tell now make he fight this battle. Make he no sleep, in short. Yes, so he must fight this battle. And that person wey come out for Victoria say he see am. He see am. Na people wey come visit me tell me o, I no watch their video. I cannot never, never watch it. I block them off of my page. People wey dey come measure to me, I don block all of una. Owara ban wobi aban wawa no yale. Okon wa me gbikian vodoni megion. I block you all from all my platform, all my page wey be say na Sweet Mother, Sweet Mother, my normal Facebook. Yes. Love who love you. Follow who follow you. Like who like you. Na so the life be. But if dem dey against you, you no get choice na. You no get choice. Just remove their followers. Even they no even follow me, na so they follow people dey go. I say, wetin dey one follower? The worst part of it, if I your follow with one of my account, all my account go your follow. Yes, amen. Town hall. Una help me dey pray. Una help me dey pray for them. My sister, I've known you for over 4 years now. Very joyful sister. We started together. Yes, I no dey like sad moods. I like to dey joke. Na so they take brought me up. My mother give birth to four men before they born me. I say four men, three boys before they born me. Na me be the fourth. Na me be the first daughter as well. Na so we dey joke for our family. Juliet Beauty World, it's okay. Thank you, my sister. And Bless TV sis, hello. Good evening, my sister. Thanks so much for joining. I bless God. My dear, the people that love you matter a lot. Ah, na make me even come mad. Una too much. Hi. Oh, una too much, oh, my people. Ah, I love you all. If una see my messenger, eh, chai, this my page, I also put number, sha. Na so all of them dey write me. Sweet mother, ha, no be you this thing for happen. I'm so sorry, my God. Ah, they dey ask, how is the children, how is the kids? I come see message be ze, I say, "Riwaje." Na so na be. Eh? Na so una sabi love sweet mother. I love you all, guys. Lizzy Gist TV. Hi. Oh, my another sister from another mother. God will bless you. God go bless you. Thank you so much. Ah, these people wey I dey mention, even if I no mention una name, they dey really dey call me. Hey, oh, sweet mother, you do it. Joy Baby Iti Show, Sandra Reese TV, Follow No Road. Hi, God, God. Hi, if you know that people that love you, they are more than your haters, eh? You know how you dey feel for body, how e go dey do you for body. Ha! All of them dey call me, sweet mother, try to dey eat well. I say, "Ah, na food matter I dey so. My husband don eat for where e dey. My lovely husband don chop." Dem say, "Oh, abeg go look these children eye o. Look these children eye o." Hey! Mama Casey one of Victoria Gastes. Na you come dey cook for me. I no expect am. The truth talk say people wey you no expect, na dem go dey there gidigba for you. Hey! Hey, God, come dey take care of my children. Both my lovely sister from Salt and Water Ministry, Mommy Pat, God go bless you. Wey you come take stay with me for a week. And my lovely sister wey dey the city where I first stay for Valladolid. Ha! God go bless you. That my sister, eh? Hey, God. The truth talk say, no be only sister wey be so una gather come out for the same kpekus. No be be sister o. This my sister we don know for long, eh? She come from 8 hours journey, come sit down with me. More than a week, 10 days. Ah, God go bless una. God go bless all of una. I really appreciate am. Christmas Day, we no know whether Christmas exists or New Year. We no know. Imagine wetin I pass through, my people. This thing happened on the 24th of December. You all know my birthday is on the 24th of February. How na, that is, make una reason now. Whether I go fit dey celebrate Christmas again or my birthday alone. Wàrẹ̀ á dáná mọ́. Nothing dey this life o. Nothing dey this life. You fit just, that is, I fit travel now. Me and you go see for airport. How we wan take greet? Brother, sister, how we wan take greet? I think we go pass our own. Instead of me, we say, "Hey, na you be this sister Vero," we go embrace each other. E no fit be like that again. No, e no fit be like that again. Because owe mi na tamegbe fo. If word don come out for mouth, you no fit correct am again. And after everything, wetin come pain me pass? After all the old test come out, I no come see you come out come talk say, "Ah, I be talk like this o, I no know say na so e take happen o." I know say una sorry no go bring my husband back again, but it's painful. It's very, very painful. Make we try. Make we dey love each other. No matter what. No matter what. You know say this person, ah, since wey dem dey do all those things for media, or dem dey beat me, dey drag me. Ah, this woman never drag me once. So wetin wan make me come dey drag am? Na even sit down reason na. No. I know my sister. My number be dey this page before. I be the kind person wey be say people come dey call me midnight call, all those Arab people, many, many things. Na make me, I say, "Ah, my oga no dey like this kind thing." That is the time wey dey alive. Now I take remove my number for my page. You understand? Now I take remove my number from this page. If you go reach Messenger, I go even remove am because of all those kind call. But people wey really say, "Ah, sweet mother, I need your number," I go just write am give them for comment section sometimes. Say, "Ah, take my number o. If you don take am, let me know, I will delete am. Even for YouTube, na so I dey do am. Na so I dey do am. If una enter my YouTube, a lot of people wey be say dem no go even send me. I dey like to dey celebrate people well well. Those of una wey don follow me for long, una know wetin I dey talk. Even the person no send me, ah, today na so so person birthday, ah, I go come out, I go celebrate that person. Wetin? Wetin? How much we dey see for the media sef? Wey be say una wan try to damage somebody reputation forever and ever, which is very bad. I get children, you get children. You no know whether they go jam tomorrow marry. You don't know. Make we try, make we dey think of front. Make we dey think about future. Make we no dey think of ourselves alone. Dey think of your children, where they dey go tomorrow. E matter a lot. E matter a lot. Obota, sir. Brother Friday, good evening, sir. Thanks so much for joining. Etino, sir, good evening. Thanks so much for joining. We thank God. Etino, sir. E matter a lot, my people. I beg. Make we no, because of hatred or jealousy, ah, that one, e dey get view pass me, or that one, e dey blog everything. Me blog everything bloggable. Eh? Some people don't, the painful part of it, some people don't even know the meaning of blogger. They don't know. Must I go and investigate before I go blog anything? Say, ah, meanwhile I don do this video now, make I go investigate whether na true. If no be true, make I no carry this video. I believe every one of us wey dey this media, we all na bloggers, in short. No one, nobody wey talk say he never use person video start once before you come get your own content. This life na gradually, gradually. Nobody wey no get your own content tomorrow. Nobody. That is why I open that my Etsy page. But this life na jeje. You wey no get view today, you still get tomorrow. For you to be jealous or heavy, you better pray, God wey dey do this person own, make e still do my own. Apart from that, how many views me even I still dey get? Na people wey dey Naija, na dem even dey get am clear. Dem dey get big big views. Na understand? Abeg, I come beg una o, I come appreciate una as well. Make we try to change our way. I no remove myself o. Make we try to change our way, the way we dey do things. Because if you say, ah, this person matter just come up, hey, gbegbe, make I use am get view, how much? 100 euro. Before you buy two things, money don finish. But that thing, that damage wey you do that person, ah, asamoto ori eyo mani ekori. Owe mi na unegbe fo. Owe mi na tam egbe na. Efo. Efo. Make we dey use sense take dey do something, and make we dey think about the future of our children. May my husband soul rest in perfect peace. Amen. My lovely husband, my beloved husband. No be cry wey I go cry one day. Because a lot of people dey say, make I no cry again. Make I no cry again. How I wan take do that thing? Wey be say if I carry eye go here, if I carry eye go here, if I carry eye, even telly wey I dey watch, na him buy am. You understand? It's not easy. Make una no pray this prayer for una worst enemy. I use God beg una. Make una no even talk and say, no, no. This is not Nigeria, of course. No be Nigeria we dey o. Wey you fit bribe or do lelele. Mohbad autopsy dey pending till today now. Una believe say like say na abroad, that thing for never come out, everything for don solve. Between, if e too much, na just 5 days. Dem no dey take bribe here o. Hey God. Unstoppable Mommy page. Good evening, my sister. Thanks so much for joining. Why, ga yo wo ma mama? Ya mo ebono to gbo ma. Ma. One of my, that is, person wey be say never find you once. Make you, if something come up like this, you go call or you go first find out. Eh? Wetin I dey talk for this my page? I say justice for Mohbad, because many people even come attack me. Say, "You see now, you see now." I say, "Ah, ah, I don't understand. Is it a bad thing for me to say justice for Mohbad?" Eh? No be today that issue come up. You understand? No be today. Even me wey dey talk so, the time go still reach one day. I go still kpai. All of us go kpai one day. None of us go dey here forever. Wetin we come dey drag for? Wetin we come dey drag each other for? Wetin we come dey put everything for head? Say, ah, today na today o, this person, eh? Sister, shey you don chop that money wey you see for that video now, wey you make for my head? E don finish. Eyi go ya for my gbe. Na eh. But if you know that you are saying the truth, you go chop that money, go sweet you, go good for you. If you lie, you go amie ve gbe oke akose. Eri oke gaje. So shall it be. Your own go be triple, double. So shall it be in Jesus' name. I put my trust in God. God don fight for me already, and he's still fighting for a widow like me at my age. E no sweet me for body o. As I dey cry, na so I dey pray for una. And that person wey say, "Eh, reach am o," na so he push am for window. If you no come out, next week I go still carry taxi, go still meet my husband for where they bury am. You see am? Oya tie we mu, he go call you. You wey come out, come talk am for media, say your eye reach am o, we be neighbor. I look everywhere. Daki wey dey here na Senegalese. This way na Gitanos. This one na Spanish people. I say, ah, ah, why people go your forge something? So you say, if you wan go kpai yourself, make go kpai yourself. I don talk am, I don talk am. No be all heads. El here zek popo. No be you go put this kind of allegation for your head o. He himself know. Say no be so it take happen. And all of una go collect. Una go collect o. But I no go go juju, I no go anywhere. Na only God na I go dey call, both day and night. God of TV Joshua, fight my battle. God of Apostle Prince, continue fighting my battle. A cry of a widow. Amen. Na the prayer be to una. And these children wey turn to fatherless. Na so I go talk am reach. Ohun ya, ohun ya zuwa kpokpo. Inu wa oya we nu wa mu won jin area. For the whole world. The one na say mo na take spoil my reputation, my career. I'm a mother of three. Na no go free like that. Yes. I just wan leave una o. Because as I carry one of una video go meet police. Out of Igbe. Out of Igbe. Ah, no be me. No be me go even, I go, that is my daughter. Na I go even speak say you want justice for her mother. Na no na. Pikin wey dem born here, nationality dey with her, everything. 15. She's going to be 16 for June. Na I go, that is, na I go drag una. No be even me. No be everything una put for mouth dey talk. It's dangerous. Una be careful. No be your head. God bless you all. I appreciate. Unstoppable Mommy page. How is the family? Grace Kitchen. Okay. Oh. We thank God, my sister. Esther Angel and family. Good evening, my sister. Thank you so much for joining. Follow No Road say that one shock me o. Which one, Follow No Road? Esther Angel and family say, sweet mother, it's okay. I hear. Unstoppable Mommy. My sister, take heart. I hear. I hear. Deborah, thank you so much. Thank you so much, everyone. Because when I open my inbox with the, I was short of words. Say, eh? A lot of people see comments. See comments. The first post wey I make, all of una. Some even dey talk say, ah, okay, all our fans, make una donate for am. I say no, na una prayer I need. I no need una money. Even this media wey I even, no be media money I take dey chop. Na just to, like, to dey while away time. Yes, na to dey while away time. Make I no just dey house. Make I no just dey house. Eh? Deborah, thank you. You follow Nora say, it's well, my dear sister. Please take heart. Deborah, my condolence. Mama Susan Talk Show. Good evening, my sister. Thanks for joining. God bless you all for your wonderful support. I see you now, my people. A lot of una really dey ask, say, ah, I want to reach you, I want to reach you. God go bless una for una concern. Say una wan check on us. And those of una wey dey check on me and my children since then. Ah, I no even know. I no know wetin I wan tell una. I no, na so una be. Na so una dey love. Thank you all so much. I appreciate. God, he must hear the cry of a widow and the fatherless children. He must hear our cry. E no go too tey. People dey talk wetin their eye no see. Oh, Princess Abies. Good evening, my sister. Thanks so much for joining. How the family? I just look and say, ah, for me to come go dey inside house, these children now, they dey holiday, na Monday they dey start school. If they don start school, even since then, na know say na on the 8th of January na they take start school. Only me go come dey inside house. Go be like say the roof wan come down on top of me. I say, oh, oh, which kind life be this one? When this man dey alive, even if he dey work, he dey break, he go still call me. Or the period wey work go take finish, he go just still dey with me. Na be my gossip mate, na be my everything, my backbone, everything, everything. The day wey I tell am say I tire on, he go say, okay, make I just go do kpakpakpa rice make we eat. He go cook, we go chop. Eh? And I wan talk another thing. The audio wey come out, because I also end this live video of my husband brother for this social media. Some people talk say I get that audio, I no bring am come out since then. That audio, my ear never hear am once. A day after my husband own, na they send that audio come give me from Nigeria. So, make I for still clear that part to una. God will bless you all. God go bless all of una. Those of you wey stand by me, wey believe on me. I hear you, my sister Deborah. Thank you so much. No, I just wan clear the air small. I just wan clear the air small. That is, make people for still know say, ah, see as this part be, see how the other part no be. Because a lot of them dey say, your husband kpai, he go post video. I no post any video. That video was programmed. That is what we call premiere on YouTube. I will do a video of it. How they take dey set premiere down. As I dey here now, I fit set premiere for next month sef. I fit set premiere for next tomorrow, tomorrow. If the time reach, the video dey public, e go upload, e go play. That is what we call premiere. How can I do a thing like that, my people? At that moment sef, people wey even call me like Umenwa and Mommy Yore. Things wey I even dey talk sef, una suppose know say no be all, no, na even correct, because no be me dey there again. All my body dey shake. I dey feel cold. Fever don hold me. All my mouth dey bitter. Hey. Chai. Na only people wey dey here wey dey see me say I carry children go school. Na dem dey tell me o, dey say, "This woman, take this thing easy o. Take am easy o. May no be say you come give the enemy opportunity o. This man go now, he leave these children for you. Dey strong o. See as you come be." I say, "Ah, na that one I dey so." They say, "Eh? See wetin you wear." See, I say, "Na where me dey so?" I say, "No, na dream. May somebody wake me out of this dream." Because na this next month, na me and my husband say we dey go Nigeria. May. All of us, no be only my husband, with the children. We never gather go house once. Na the first time wey be say we wan carry all the family say mo go house. Na be this. And the house wey he build for Lagos, the family, they just newly still enter. Never reach 1 month. Na this thing happen. Person like me, I value life. I no value property. I no value house. I no value anything. Where me ever gbon? Where I go kpai my own lovely husband. Eh? Where me ever gbon? He get him house, I get my house for Benin. Where me ever gbon? Eh? Na him even dey do many, many things. If I talk say I tire sef, you go say, "You tire." Okay. May I carry the children go parlour, make dem go sleep. Oya, sleep. You go give them breakfast. Weekend like this. Then Saturday morning, I go dey bed, dey sleep, go reach 2 o'clock. Very caring husband. I know say a lot of men, they no fit do that thing wey my husband dey do. You go say, "Oya, make you sleep o." If I come wait, I come wake around 1 o'clock sometimes. Some of my friends know wetin I dey talk so. If they call me, they'll say, "I dey call you since you no pick o." I'll say, "I only wake up," they'll say, "Hey, enjoyment." You understand? So painful. Omonuwa, good evening. Thanks so much for joining. Na man wey get hot temper. You understand? But this life, nobody is perfect. Even me myself, I no perfect. Nobody is perfect. You understand? But for caring, na very caring and lovely husband. Na I lost so, my people. Make we try to dey take things easy o. If something come, eh? Okay, Esther Angel say, "I said it before. That video is a premiere." And that premiere na my daughter. Na dey teach me how to put, how to set all those things. Before I come even learn, come dey set am by myself. A lot of people know this thing wey I dey talk. They dey call me say, "Ah, show me how to do this one for YouTube." I'll say, "No be me o." I'll tell my teacher. My teacher na be my daughter for all those media stuff. E get the day wey they wan carry my page. Those of una wey don dey follow me for long, na so I dey cry up and down o. I think say na Facebook write me. I just see notification. They say, "Sweet mother, between 24 hours, if you no follow this link, your page, it will be disappear." I say, "What?" Na so I start to dey feel, feel, feel. Sharp, sharp. Deborah Bella say, "I need your number." Okay. Just tell me hi for Messenger. Okay, I'll send you my number. Hey, I don even forget wetin I be dey talk. I don forget. Na see am. Na the life wey I dey live be this o. I don forget. Susan, good evening, my lovely sister. Thank you so much for joining. I saw Massa Queen message talking about it. Sometimes make you feel better. So follow your heart, sis. Oh, wetin I be dey talk just now? Well, nevertheless, I don forget o. E no easy. E no easy, my people. E no easy. No be wetin I go fit forget for my life. Na everlasting o. Na everlasting. To lose your love, that is, ijo. The difference is clear, like, you lost your brother, you lost your mother. Husband different though. Husband different. May God not let any of una pass am through. In Jesus' name. Amen. Man wey I dey cook now, na e go say, I say, "Ish, I don forget to buy Maggi." E go just carry e electric bike, go say, "Make I go come." Na one tell me say, me. This January, na even talk say he wan join me come dey do challenge for social media. This year, I say, "Na so you dey talk, eh? You no like all this media stuff." It is well. No wahala. Una do well for my body. Esen wameu or yevese. Thank you all so much. I appreciate. I appreciate a great woman, a sister. Hey, the woman wey be say, no matter what, she dey always dey talk the truth, and she dey find that for the truth. Mommy Yore, hey, they call me, "Sweet mother, your body, you don eat?" I say, "Ah, no be food matter I dey." Go say, "Go eat o. Unless say you no love these children." All of una, eh? I no fit mention everybody name. I no fit mention all of una name. God go bless all of una. Both those of una wey be make attend, wey no come see number take reach me, eh? God go bless all of una wey put me for mind. I really appreciate. Oh, Facebook link, yes. Na true. Thank you so much. Joy Baby TV, Joy Baby ET Show. So that link, as I dey talk just now, that Facebook link, I come fill am as they take tell me say make I fill am. No be as my daughter come for school. Now my daughter say, I come tell my daughter say, "Oh, my Facebook don go o. I no know wetin I do o." Now my daughter come ask me, I say, "I don fill am o. Na email dem for even send the thing come." When my mind say na Facebook, as e be say na email, I still even see the thing for notification. Where notification for dey come? Now I call the, as my daughter come, my daughter tell me say, "You no sure say this thing na Facebook o?" And my lovely sister come still come call me. Sharon Gist TV. Sharon Gist TV come tell me say, "Sweet mother, this thing wey you dey tell me so, you sure say na Facebook?" He say, "Na wa for you o. You wey be guy woman, na guy man wan gaga yoyo." I say, "Wetin you dey talk so?" He say, "Na dem be this na." I say, "Who?" He say, "People wey dey kpakere page na." Eh? And my daughter say, "If you tell me just now." Now my daughter take carry my phone from me. Say, "Eh?" He say, "These people, once they don carry one of my page, or you carry on." I say, "Salobua." Hey. Na my daughter start to dey kpa, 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 kpa. He say, "Mommy, you know what I will do?" And I say, "No." He say, "This is not Facebook, according to Sharon Gist TV. Let me do something." I say, "What are you going to do?" I say, "This thing don late. I don write them." He say, "No, I have to change your password." If I tell una say I no know my password of my page, na my daughter know all. Na she know all. I no know my password o. Na so she enter, she say wetin she go do now, she go change all the password. Na so she take change all the password. 24 hours wey dem give me come pass, dem no fit come carry my page. Na she be my teacher o. I dey always dey talk am. You understand? Na she even make me start social media when I dey today. God know say na true. Okay, Follow Noro say it happened to me too. Masako say thank you for coming out. We will keep. Hey, this English too big o. Pagging, pagging for you. Abi. Okay, na praying for you, you wan write. Sometimes if you are tapping, we just change. Okay, thank you so much, Masa Queen. Amen, amen. It happened to me. How are you, ma? It's Golden Flash. Good evening, my sister. Thanks for joining. Inside life, Follow No Road. I miss you all, my people. I miss una well well. Oh, I'm a nurse ogbo. I'm ogbo for. So, na wetin happen to me na be this one. Well, another day, maybe I go come talk my story, sha. Wetin I don experience for life. Another day. Yeah, when me love all my sick babe. Ah, well. Thank you so much, my lovely sister, Lizzie Gist TV, Esther Angel and family. Thank you all so much. Follow No Road. I appreciate you all. Joy Baby T Show. God bless you. God bless you and your household. Follow No Road. Hi, all of una. I no fit mention all of una name. Una too plenty. I been here when I dey Victoria. My people wey believe on me. My lovely people. But wetin pain me pass, I no fit hide this one before I go. Wetin pain me pass, say person wey bring this thing come out for media, I know say media go see hear o. I no want to send that one. The person no talk wetin fit happen for party, say na that hanger na my husband take come house. As where dem dey hold am for that party, e hand chain wey e wear worth more than 1,000 euro plus. Na im lost wey e come house come dey say wey e wan put clothes, na im notice am say the hand chain no dey im hand. Na im make am come dey vibrate. You know say if person don high, no dey normal level again. Na so e be. Una understand? Na im dey fight, come dey shout say, ah, today e even call a friend for phone wey dem gather go the place, say, ah, that party go burst o, that party go scatter o. E hand chain wey e buy so so. I have everything. I have everything. Even wetin happen for the party, I have everything. Me myself, I be investigation, that investigator. Make I talk am like that. I have everything. Yes, I have it. I no wan play audio. Audio dey, everything dey. Yes. Well, una do well. Me, I feel everything o. Okay, you feel everything for your Facebook link. Now I start praying. Fire, fire. Follow no road. Follow no road. You, eh? You no use love take my person. You say you feel everything. Now my daughter feel my own o. As e feel am, no, I say my daughter. Na me feel my own, I mean to say. Na my daughter come change am, come change password. And me sef, the fear still dey my mind, say my Facebook don japa. Una know say e no easy to get to monetization level. To clear say you don monetize, maybe you still dey collect some change, take dey do clean up like her. I see this Adidas shoe na. Make I just still buy am, wear am. Make I just still see wetin I like. This human hair, this one. Make I just still buy am. All those kind free money wey go dey come out for different different angle, because na media this thing na money come dey. I say, hey, this page, I don monetize screen ad, reels, everything. Dem wan just carry am like that. And my daughter don change password. The fear still dey my mind. Say, hey, make 24 hours pass o, make I for know. Oh my God. Well, it is well. It is well, my people. I pray may God strengthen me. Because dem say two people, dem dey take care of children. E no easy, talk less of one person. That is my prayer now. Una still dey pray for me. So, na him, my lovely people. Once dem don go school now, everywhere go just silent. So, I say myself will still dey come out. Make I no go carry the pray pray join this one wey I dey so. Maybe if I still come online like this, we go still dey talk for here. Na still something. Una understand? That is the day wey I no go anywhere. So, na him. My husband family, God go bless una. My own family, God go bless una. My lovely people, my friends, my family, God go bless all of una. Una do well. Thank you all so much. The Lord is your strength, my dear sister. Thank you so much. Okay, my people. I believe say we go end this conversation here. So from now, my people, we go continue wetin we sabi do. Una understand? So this one na update page. We go dey update as e first dey before, as e first be before. But for that my eating show, I never start to dey eat for that page. Okay? But I dey cook for there. But for here, we go still dey do wetin we still dey do before. May God give me the power and the strength. Na him. Thank you all so much. God bless you all. I love you all. Mwah. Mwah. Love you all, guys. Thank you so much. Una bye bye for now. Bye.